Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Evrimcan. Doğa Koleji, Bahçeşehir Doğa Koleji Ortaokulu'nda okuyorum. 8. sınıfındayım. Bugün size bir şeyin asit mi baz mı olduğunu gösteren bir deney yapacağım. Kısa bir şekilde anlatacağım. Ama onu anlatmadan önce bir şeyin asit mi baz mı olduğunu belirteç denilen şeylerle anlarız. Belirteçler 3 tanedir. Birincisi turnusol kağıdı, ikincisi fenolftalein, üçüncüsü de metil ORH. Biz turnusol kağıdını kullanacağız. Şimdi ilk asidimiz olan domates suyuna başlayalım. Bu arada 10 tane maddemiz var. Birincisi domates suyu. Şimdi asit bu. Bunların asitin baz mı olduğunu anlamak için bunu batıracağız buna. Asitler maviye kırmızıya çevirir, maviye turnusol kağıdına. Bazıları ise kırmızı turnusol kağıdını maviye dönüştürür. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi asit bu. Maviye kırmızıya dönüştürdüğü için çay da bir asit. Gördüğünüz gibi o kadar güçlü bir asit değil ama yine de bir asit. Çünkü o kadar güçlü bir asit olmadığını, çok fazla kırmızı yapmadığından anlayabiliriz. Limon suyu güçlü bir asit. Hemen bakıyoruz. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı yaptı. Suyun özel bir şeyi var. Su nötrdür arkadaşlar. O yüzden gördüğünüz gibi şimdi ikisini de batırdığım zaman, iki rengi de batırdığım zaman hiçbir değişiklik olmayacak. Gördüğünüz gibi iki renkte de bir değişim olmadı. Süt de bir asittir arkadaşlar. O kadar güçlü bir asit değildir ama zayıf bir asittir ama yine asittir. Gördüğünüz gibi. Sirke, bu üzüm sirkesi kullandım ben ama her sirke asittir. Şöyle görüyoruz. Çamaşır suyu bazdır arkadaşlar. Şimdi kırmızıyı yapacağız ve mavi olacak. Hem de çok da güçlü bir baz. Bira da 5.5 pH değerine sahip bir asittir. Hemen ona bakalım. Gördüğünüz gibi. Soda da bir asittir ya da kola gibi her içecek böyle gazlar içecek bir asittir. Gördüğünüz gibi. Son olarak Türk kahvesi. Türk kahvesi de bir asittir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Benden bu kadar. Görüşürüz.